pa 5 December ngati mai kwa usa kulephera kusintha ndisogolera mademo ine activist yetu Mr. Lighton Mangochi ndithu yaweja masiku anotondesa kudewezatu masiku anowandechi kumang'alula amene chimunthu ichi amwene. Okay guys, ndiyakuti chandela message from Namiwa. Okay, tiyendi chimvere. Uthenga wapadera kuchoka ku bungwe la SIDED motsogozedwa ndi Sylvester Namiwa. Ndalandira message dzulo kuchoka kwa Sylvester Namiwa kuti DC uja akuyendera order from above kulilongwe uko Longford Parani wapereka chiganizo chochita squeeze date ya mademo kuchoka tsiku la lero kufika pa 25 imene ndi Monday. Sipatali kwambiri azipani zotsutsa boma konzekani be ndi mwayi umene apereka papa mukonzeke atupere muruzi. Nanena kuti kumademo musatsale a George Chaponda Enoch Chihana pepani ngakhale maonekedwa zovuta koma ufika lolemba tikhulupirira kuti tidzakhala limodzi. A Timothy Ntambo, Alfred Gangata, Ana Maromba ndiyena nonse ambewe uko akondwani na nkhumwa bora chisakhale chipamaso tikaoneke limodzi pamademo pa 25 okana mashini asi matematiki komaso kuvuta kwa mafuta ndi kuperewera kwa oyendetsa chuma mdziko muno nzeru zavuta. Pa zimenezi mukhale wokonzeka azipani zotsutsa boma. Uthenga wangaso wachiwiri ndi uwu: amayi kwa usi kumene muliko mundimve andi mundionetsetse. Ine sinimazibisa ndimayenda ndekha opanda bodyguard, sindiopa wina aliyense opuma mpweya wa Mulungu dziko lapansi. Inuyo mumaganiza kuti kufa kwa Chilima muatenga AUTM ngati ndi ana amasiye kuti azikhulupirira kumvera za inu. Palibe madelegates apereka chiganizo chawo asankha Dr. Daliso Kabambe. Ndiye ndikupempha inu Adaliso Kabambe, mandate mwapasidwa ndi madelegates. Inuyo ndi chief executive wa UTM kapena kuti president wa UTM. Itanisani komiti yanu, imuitanise mayi kwa usi, impase discipline. Ngati akukana kupita ku discipline committee ndiye kuti yeyo from that day onwards si members wa UTM. Akagwiritsa ntchito saru yokongola iyi ya nkhope ya Chilima iyi ikumpweteka mayi kwa usi pamodzi ndi MCP. Akupasidwa ndalama kuti asokoneze chipani cha UTM. Koma ndizomvetsa chisoni kamunthu kameneka kamanga anyaka kamayi kwa usi kuti lero lino akufuna apange chiwembu ngakhalebe munthu amene anampangira chiwembu ali m'manda. Akupitiriza kumpangirabe chiwembu Saulos Chilima. Zomvetsa chisoni kwambiri. Ndiye inu madelegates mukonzeke pa 5 December ngati mayi kwa usi akulephera kusintha ndisogolera mademo ine activist kuyimira inu a UTM. Ndiyimira inu a UTM ndikuyimirani kunzuzu uko. Akasali ndi Nzumara a vice president akumpoto mukonzeke. Amakwenda mukonzeke. Mayi Kanyasho, Krista Kanyasho mukonzeke. Ku Central Region
Vice President Aburiani mukonzeke, ku Eastern Region mukonzeke, ku Southern Region mukonzeke. Tikupita kunyumba kwa Michael Usi tikapanga mbindikiro, muntu wopanda chikondi, muntu wa usatana akulimbana bendichilima ngakale ali mmanda anakwanisa zofuna zawo. Lero lino akulimbana naye kuti ATM aimalize. Siziteka. Shage Dangote kunzuzu ku Arandi Road muilora imeneyi kuti Michael Usi kaononge UTM a Felix Njawara, Fredo Kisi awile tikaronga. Tieni tisagonjere, musagonjere Michael Usi pomaliza ndipembe utengau. Inu amene muli mdiaspora kumaiko akunja, ADPP, Afodi, UDF, UTM, tieni tandizani zipani zanu kuno ku Malawi. Like, share, Malawian cameras, right.